Rimchaksoa sakantikon, ian da·o saksa mande mobile ba aro tangka uarangko cha·uahana. Uan cha·uani non maidake cha·uani agangenchim ong·ode, uan nokona nok para ra·na sandimika dake, uan nokantiona re·jujuimbana, uan phone ong·jamaina aro tangka ong·jamaina uarangko ra·e katana. Uni gimin da·ode biko rim·na gita man·aha. Ia mandeara badia songoni ine agangenchim ong·ode, ian Snalgrini ong·ana. Ua mandede Mindi Salpara songoniko cha·uahanamo. Uni gimin da·o ia mandeko rim·na gita man·aha. Ian dakgipa manderangba dongbebeamo. Uni gimin an·ching jerangan nokantiona re·baenga, uarangde mai dakgipa mande uako niroke sandie simsakna gitaba nangbebeamo. Aiao inmanpila uandakgipa manderangba dongbebeamo. Adita video-ko na·simangna u·iatasan ong·enga. Kan·dikgipa video-ko nisoanina sakantikon mitela.